97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Mga tugang, nagkantabay ka mo sa 97.5 OKFM, asinwan PBN TV5. Nagdadalan man sa pagikan na Facebook Live. I-type lang po ang OKFM Bangon, asinman OKFM Bicol. Live man kita sa YouTube, i-type lang po ang Bangon Action Baleta. 35 minutos, makalampas ang alas 5 ni namay na pagkaga. Ang time check na yan, natod sa Indo kang Cabral, Bicolandia Supermart, asinman kan original na Master Square. Action Bareta sa OKFM. Mga bareta sa Radyo Nasyonal, Internasyonal, Karawat, Showbiz, Salud at Sinegosyo sa inunang maantabayanan digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas at mas pinagayon na DZOK-FM 97.5. Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Kaibahan ang mga reporters na mapaabot ng mga lokal na bareta sa luwas ka istasyon. Aksyon Bareta sa OKFM. Aksyon Bareta sa OKFM. Mga tugang, good morning sa Sendo Gabos. Adlaw kita nin Sabado ngunyan, pizza dos na ka na bulan na Enero taon 2021. Sa lado technical kay Mananta Jonathan Lopez, sinipon sa indong lingkod si Ron Enon. Uya mga nagbabagang headlines sa lado lokal. Mga pantalan digdi sa Camarines Sur, mayo ning na-stranded na mga pasahero. Aksyon Bareta sa OKFM. Bicolanong representante kan TGP Party List. Igatawanan ning dakulaon na onra bilang Gawad Filipino Heroes Award. Aksyon Bareta sa OKFM. Listahan kan mga binaha sa Sorsogon na Sinman Camarines Sur. Pinagkapalawas kan Office of Civil Defense. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa iba pang headline sa lado lokal, operasyon kan Bicol International Airport, pinagpaplansya kan DOTR. Aksyon Bareta sa OKFM. Headlines pa sa lado nasyonal. Resulta kan Pulse Asia Survey sa mga posibleng manggana sa 2022 presidential election. Pinagka-question. Aksyon Bareta sa OKFM. Headline sa lado kan na showbiz. Willie Revillame, inumaw kan mga kapwa niya artista matapos na pasikretong nagtatabang ini sa mga mayo ng hanap buhay. Aksyon Bareta sa OKFM. Yan ang headlines, ang detalyes at yan lang. Halina't magsama-sama sa pagbibigay ng saya. Sa araw ni Jesus ngayong Pasko, magmahalan tayo. Masiglang salubungin ang kanyang pagdating, kasama ang pamilya, malusog at masaya. Iwasan ang sakit ngayong Kapaskuhan. Rice Coffee 14-in-1+1. Merry ang Christmas. Pagmalusog ang pamilya. Maligayang Pasko mula sa Rice Coffee 14-in-1+1. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM.
Mga tugang, good morning. Uyan na po detalye sa inutunta tulos sa lado nasyonal. Pinagbatikos kan mga tagahanga ni Vice President Leni Robredo ang naging resulta sa ginibong Pulse Asia Survey kadakagisanang bulanin Nobyembre 3 sa kod bulanin September alagad ang pag-survey pigapaagi sa online. O igwaning pinagpili na mga personas na pigkaulay sa pagimangkan na messenger o kundi man na video call. Igwanin mga magkakanigong issue silang pinagbukasan na kung ano ang sendang magiging simbag kuning kaso ang mga pigbabanggit na magiging kandidato sa pagkapresidente sa maabot na 2020 eleksyon. Matatandaan ang naging resulta pinanganutan ni Alkalde Sara Duterte kan Davao City. Nagwaning 26% na pinagkasundan iyan ni Bongbong Marcos 14%. Senator Grace Poe 14%, Isko Moreno 12%, Manny Pacquiao 10%, habang si Vice President Leni Robredo igwasanan ng 8%. Nagkasunod sa saya si Senator Ping Lacson na 4%, Bongo 4%, Alan Cayetano 3%, Richard Cordon 0.2%, asinman Antonio Carpio na igwasanan ng 1%. Biga sasabi na garong kayo mind conditioning ang naging resultang inikan na pala sa Asia habang igwanin mga pagduda na pwedeng nabayanan na nasabi na nga survey. Asin na mayo nin tultol na proseso asin kung sisay talaga ang mga pinagapili na kakaulayon. Pwede pa subot na mas halangkaw ang makuha ni Isko Moreno o kaya man ni Senator Manny Pacquiao tayuan day nag-untok sa paglibot ko niyan. Imposible man na makakuha sila ng 8% si Vice President Leni Robredo na samantalang ang grupo sanakan Liberal Party na iyuan dating nagpupukol kan panahon sa administrasyon ni dating Presidente Noynoy Aquino. Ikasabi na ang 8% na resulta na nakuha ni Vice President Leni Robredo sinasabing hababa ini araw kan sa indang pinaglalauman. Aksyon Barena sa OKFM. Bangon Banwan Report. Pununtaan report na magali sa luwas. Nasa linya si Carlo Baldosa. Carlo, please come in. Kasi nagapon na pag-abugunas ng oran, uli kan tail and cold front. Lalong barangay sa Buhi, Camardesurong Binaha, siring managkatrang Banuan sa Laucan Provincia. Siling sa pinaluwas sa report kay Buhi Municipal Police Station, ang siyete kan Subanggi, ang mga barangay kan San Buenaventura, San Pascual, San Pedro, Santa Elena, Sagrada Familia, Santa Clara, Kabatuan, Asin Salvacion. Ang binaraha mantang mayo man ay listo na ibakwara o insidente ng landslide sa lugar. Mientras tanto, luay-luay naman nagbaba ang tubig baha sa barangay Himagtukon, Lagunoy, Camarines Sur. Makalis magsupo ang tubig sa spillway na iyong mayor na dalan kan mga tao pasiringon sa kasentrohan. Asin naging dahilan pa, tangay magparesko nagkaparang individual na nagbilar sa naman sa gadan sa nasabi ng barangay. Sa Banuan man kan si Ruma, ang barangay kan pinitan ang nairecord na binaha. Sa Okampuan spillway na boundary kan na baawasin Okampuan binaha. Maging ang nagatbo del Rosario Spillway and then naman nung nabigpagi yan uligan paglangkaw ng tubig. Darata kan sobra pag-uran. Iyon pagtupas kan mga daga, kunain barangay Malinaw sa Libmanan asin barangay Hinurangan sa Lagunoy na irisproman ang serye ni paglandslide o pagtupas ng daga. Uligan mo din ni pag-uran. Sa Banuan, man kan sangay Camarines Sur, 30 pamilya man ang pagkibakwark ng MDRMO. Doon sa barangay Bungayon pagkatapos sa magsuro pa yung tubig asin lago na sila mga residensya. Tugod na barang sa Ducal para sa 97.5 OKFM. Ini si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Aksyon Barena sa OKFM. Bangon Banwan Report. Magatugang balik kita sa iba pa na detalye sa lado lokal. Salamat Carlo Baldosa sa imong report. Sakod sa kunyan, kansilado pa ang biyahe kan mga bangkang dimotor
Asin yan na day pa pwedeng ibiyahe sigun na mismo sa Philippine Coast Guard. Kapagi ni PT Officer Roberto Barameda. Sinabi kanikan na sugma kan makole mismo kan riding in tandem. Biga sabi na mas makakagayon na dahil na muna magkapersa lalo na si mga saradit sa nang klase ng sasakyan pandagat. Namayo nin nakakayahan na magkasabat sa mga makukusog asin na dalakulang alon. Kabali sa mga pinag-identify na mga pantalan digdi sa Kamsur, iyan na banuang kan na pasakaw asin man ang napantalan duman sa Tamban sa banuang kan na tinambak na ang biyahe paduman sa Costales na barangay kan na banuang kan Lagunoy asin man banuang kan na Garcitolena. Kasabay pa kan na konfirmasyon na mismo ni Police PT Officer o kaya man na PT Officer Roberto Balameda na ang good news na mayo nin mga na-stranded o mayo nin mga pasahero na naka-standby sa mga opisina kan Coast Guard tadai nakabiyahe. Ining Masbati to Pasakaw to Masbati, go kitang port sa Pasakaw para pagbiyay pa si Ringdoman. So, cancel po ang biyahe ta. Tapos, maski so kuwan, maski so cargos, motorbangka ay dahil po tinugutan na magbiyahe dahil nga ni tapos man ay cancellation po sa motorbangka ang sender to biyahe pasiring San Pascual. Ang San Pascual ta pasiring sa Aling Pasakaw ay mayo po kita duman na stranded passengers dahil alam naman nila na ang Pasakaw ang aram ni daing authorized motor bangka na nagbibiyahe ng passengers. Ang alkuhan ko lang doon, ang ating mga incase na wala tayong cancellation, yung cargos, yung mga nagkukuha ng mga goods dito sa Pasakaw, Naga, ay sila yung nagbibiyay pag normal ang panahon. Kaya lang sa panahon ngayon ay cancel po ang biyahe natin. At yung San Pascual naman LGU, mayroon silang in case of emergency baga sir, yung parang ambulansya para doon sa maghahatid ng mga may kapansanan o kaya yung may mga karamdaman na dadalhin sa ospital. Yan rastanto may koneksyon sa bagay na yan. Ang kabusman ng mga cargo vessel o kaya man mga dalakulang barge na nagpabiyahe paduman sa isla kan Masbate asin man na Catanduanes, iyan panago silang pinagpabiyahe. Habang unadvised naman kan pag-asa sa pagiman ni Michael Francisco. Ika sabi kanina, sagkod sa ngunyan, makakamati pa nin makusog na pagbulos kanuran ang kadaklan sa mga lugar digdi sa Bicol Region. Aksyon Barrera sa OKFM. Bangon Banwan Report. Pununtaan na linya kan Manila. Nasa linya si Darius Biquillo. Darius, please come in. Salamat. Uwi na ang pinakamainit na mga balita digdi sa Metro Manila. Linuri sa Paragos na paglanggaw kan coronavirus disease sa Manila na siyudad sa Metro Manila. Nangapuna na ang Department of Health sa paagi ni Undersecretary Berhenia Berheri sa mga alkalde nagibuho na ang gabos na klaseng pag-estrikto asin pagsunod kan physical distancing sa indang mga sakupan na barangay para nagustang malimitaran ang pagkuriyat kan coronavirus disease sa indang mga siyudad. Iyan matapos na maalutaran kang nasabing ahensya ang paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa nakalipas na 2 aldaw. Ang Metro Manila yung may pinakadakol na kaso ng coronavirus disease kaya kay puwan sa nang dapat ng istriktuhan ang pagpapararuluwa sa harong tagdagpak ang naunabita ng Undersecretary. Matapos na kansilaron ng diretso kan Simbahan Katoliko ang taon na ginidimong prosesyon kan imahen na itim na Nazareno sa palibot kan Quiapo Church sa siyudad kan Manila sa maabot ni Enero 9. Magpapalapos pa man ay ang pagreparo kan mga miyembros kan Philippine National Police para masunod ang 1 meter physical distancing, pagsulot din face mask, asin man na face shield kan mga diboto kan puon na itim na Nazareno. Napapartisiparan kan o sa paglibot kan kadakol na saralit na imahe na iyo ang tinugutan na bitbito na lang kan lampang mapartisipara sa imbes na nakulang imahe kag itim na po Nazareno.
Sigun kay Manila Police District Director General Leo Francisco, sa indang ipapasunod na maray ang health care protocol para masiguro na mayong maulakita ng COVID sa sampitan ng translasyon. Yan rastando posibleng dagos ng manhidap ang pagbakasyon kang duwang Chinese Tourist National matapos ining bahold up kan sarong sindikato sa siyudad kan Pasay kang Bisperas din bagong taon. Sa ginigibong investigasyon kan mga miyembros kan Philippine National Police Pasay ang mga na Chinese National hali sa sarong hotel sa Malate asin mapatod sa City of Ren sa siyudad kan Parañaque. Kan sindayaon sa laog kan vehikulo bigla na sa nasindang niya ay hold up kan sindang kinuang niya driver na mapatid ko na sa nasampitan niya hotel para magkawat ng casino. Maabot sa 32 million pesos na kantinad din kas na kwarta ang nalalay ko sa kang sindang kinuang niya driver. Alagad ini nada ko panggiraray kan mga miyembros kan Philippine National Police sa investigasyon nagluluwas na sakay kang sarang Toyota Vios ang duwang magagom atin pag-abot sa may GP Jukno Boulevard sa may tungod kan SM Mall of Asia bigla na sa nasindang niya hinold up sa pagigan pagbababa sa bihikulo kang driver nandang kinuha na si Ale Barager 38 anyos alaga dinuli sa pagparakuraho kan duwang magagom na Chinese na agihan nini kang bihikulo na nagpapatrolya kan Philippine National Police sa natabangan. Tulos na itinukdok kang duwang magagum na Chinese ang bihikulo kung saan pasahera sindasog digdi na sa may airport road sa Sinad kan Pasay. Pinamalang tulos kan magagimos kan Philippine National Police ang nasa bida ng driver as Dakwa iraray ang mahabot sa 32 million na kuta na pang kawat kang duwa sa casino dyan sa City of Dreams. Nakakulong na ang nasa bida ng driver sa Pasay Detention Cell. Diantras tanto sa sarok pang pareta, sarok na naman ibahiwas na taluman na mariwana at sinakiyada kan mga tawan kan PNP Regional Mobile Group as naman kan Philippine Drug Enforcement Agency naman sa barangay kan Bugnay, Tinglayan, Kalinga. Maabot sa sarong ektarya din mga mariwana kasi nagkakantidad ba 2 million pesos ang dagos ng pinag-subsuban kan matawan kan Philippine Drug Enforcement Agency. Alas 10 din pagkaaga, kasod ba, kanda isang ibo ang pagsalakay, kanda nasa pito na niya, ahensya kanda gobyerno. Alagad sila sa mabing pagsalakay, bayo, yung nanakop na persona na nagtatanong, imbes na nakatrulag, nagkasiguran ang Philippine Drug Enforcement Agency na kung si Saypahang matanong sa indasubot perming sasakinahon, tatanganin sa nangya dagos niyang maubos ang mga paratanom ng hektar niyang marijuana duman sa probinsya kan Kalinga. Iyan ang mga bareta aling sa Petro Manila para sa OTFM, Darius Mikilio. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Okay FM. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan
Kasangga at kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at kalusugan. Kasama sina kasanggang NG Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga at Kalusugan. Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. Yayain na si nanay at tatay, bumili ng mga regalo sa inaanak ngayong Pasko. O anong galak sa regalong matatanggap kay Ninong at kay Ninang binili sa CBS Supermart. Magagandang mga laruan sa CBS ka na, Christmas items at mga pangregalo sa CBS kompleto. May free gift wrapping para masaya ang Pasko. Ang Cabral Bicolandia Supermart handang tumulong sa inyo. Cabral Bicolandia Supermart bumabati sa inyo ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Para sa samahang matamis pero di nakaka-diabetes, subukan na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay mula sa halamang stevia na mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Sweet and Fit Stevia Powder, good for cooking, hot and cold beverages, best for your coffee, walang kolesterol, calories at carbohydrates, kaya purong natural at mataas ang kalidad. Sweet and Fit Stevia, the Philippines first. Support local, buy local. Mag Sweet and Fit Stevia na. Sweet and Fit Stevia, sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga Suki Groceries, supermarkets at drugstores sa inyong lugar. Mabibili sa Mercury Drug. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Angela kumpleto ka. Sa 6 na pirasong pipiliin, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng San Lucena, ang discount mo ay lalaki pa. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan, tipid ka na, may sweldo pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, may sweldo pa sa Angela. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Barera sa OKFM. Magatugang balik kita sa pagbabarita. 2 minutos bago magabot ang alas 6, kunon tatulos ang report na magali sa luwas. Bangon Banwan Nasa linya, Hil de la Cruz. Hil, please come in. Hello. Sarong nga suspitsado sa pananaga sa Banwaning Batok Camarinesor ang volunteer nag-surrender sa mga otoridad. Mga bandang alas 2 ng pagkahapon kasud ba na kung saan na siya nag-surrender dahil ang tahabo niya na daang magparadudulag ang suspect pinagbistong si Pablo Bara Idilion, 46 anyos,
may agom residente kanso na 3, Barangay Niño Jesus, Batok, Camarinesor, na kung saan na sigon sa mga member kang PNP, kaninian sa inda nga pinag-imbestigaran, mga banang alauna ning paghapon, kasud man lang sa Barangay Niño Jesus, Batok, Camarinesor, ana sayang kainuman asin biktimang si Arnel Talagtag Itaduran, nasa tamang edad at si residente man kan parehong barangay, nagkaigwasindan ning irinuman, asin nagresulta an mainitan na diskusyon na nagbungkaras para ini, ana sayang mataga ana biktima. Sa resulta, ang biktima nagsapo ning tama sa manlaylay na partikan sa ayang hawak asin tani ani dinalagan sa Dunya Usipa Hospital para matawan ni makakadigong pagbubulong. Alaga ini ang pinag-transfer digdi sa Laog kan Bicol Medical Center. Mientras tanto, ang suspect ayaw nung niya sa kustodiya kan PNP kan sinambit ng banwaan. Dahil pa man formal na sangatan ng kaso, ang sinambit ng sospitsado. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OK FM, ini Mansel de la Cruz, gusto ko okay ka. Salamat Hilly Lacroix sa imong report na yan. Mapan na detalye sa lado lokal. Bigatawanan ning onra ang Bicolanong representante kan TGP. Kung kaya man TGP Party List sa pagiman ni Congressman Bong Teves Jr. Si Teves pinagkatawanan ning award bilang Filipino Heroes Award 2020. Uli naman kan sa iyang appointment sa Gawad Filipino Ambassador asin man pagiging Ambassador for World Environmental Advocate. Kabali sa mga pigtawanan nin kasabay na onra. Iyo man ang Bicolanong si Presidential Chief Legal Counsel Attorney Salvador Panelo. Yan pa dyan si MMDA Traffic Operation Chief Colonel Bong Nebreha, NCRPO Chief General Victor Danao Jr., DILG Yusik Martin Dino, asin man ni PAO Chief Attorney Persida Acosta. Sasabi na ang Gawad Filipino Heroes Award, piling-pili ini, asin talagang kinakaipuhan mong magpahiling ning galing o tibay. Si Congressman Bong Teves inot nang nagpasalamat. Uli naman kan itinaong onra sa iya. Aksyon Barena sa OKFM. Bangon Banwan Report. Unon taman ang linya. Ernie, apod ka ulit Ernie, naputulan sa imong linya. Balik kita mga tugang sa ibapan detalye sa rado lokal. Pika paluwas na kan Office of Civil Defense, pati naman kan mga Provincial Disaster and Risk Reduction Management Office ang mga listahan o mga lugar na kung saan nagkaigwanin pagbaha o kaya man mga danyos sa mga salit sa nang tulay. Uni naman kan na paglalangkaw kan na level kan na tubig duman sa probinsya kan na Sorsogon. Sabi na ang mga tinamaan sa nasabi ng probinsya, iyon Sitio Tiris sa Barangay Osiao, Bacon District. Ini pinagkasarado sa kabos na klasinin na bihikulo. Ang mga lugar duman sa Bulusan, ang mga barangay kan San Vicente, Purog, Dangkalan, Sabang, San Rafael, San Jose. Habang sa gubat naman, ang apektado iyon na Barangay Union. Sa Huban, Barangay Tabuk. Sa Matnog naman, Barangay Kulasi. Sa Barcelona, Barangay Puchao, Barangay Hibong, Kalaguto, Bangkate. Asin sa Dunsol, duman naman sa Baras. Biga sasabi na sagkod sa kunyan na padagos na pinagigibuhanin na pagi kan DPWH asin man kan local government unit na nakakasakop sa mga lugar na kung saan nagkalangkawan na level kan na tubig. Sagkod sa mga oras na sugod mismo sa Office of Civil Defense na ipatapos ang clearing operation. Yanras na digdi sa Camarines Sur, kabali sa mga pinag-identify, iyo ang Libmanan, asinman ang Nabanuang kan Lagunoy, habang duman sa isla kan Catanduanes, tinamaan naman ang munisipyo kan Bato.
Ang barangay Orges na sagod sa ngunyan na ipapasabol sa gabos na klase nin sasakyan. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan. Balikanta ang linya ni Ernie Marpil. Ernie, please come in. O yan ang report kung magtukad para makakuha ng signal sa baha kasudma o mga sa kakusugikan halos pagdulong aldaw sa report kan Pilipinas ang mga may presensya na magsugaran at man na pagtaas ng tubig pinag-ipay arkan nila agad na Ernie, dikit na adjust Ernie. Medyo nagpuputol-putolan signal mo. Sa panuan kan kapos na abihan kan sa tabit ng kusog na orang lusutan pa si San Miguel Bay ang sinasabi lusutan na biyak kasi na man atikman lipanan iuman hindi sa segundo dito na inulit pa kaywasan kan bukid urol ang kusog na tubig sa Asing River urog na tatamakan yung binaw na nag-abot man sa kasalugan ang appear kani dahil man apiktora may man na report na evacuees tinambit na napangyari sa lakan na magduang alda kapag pulos dito sa kami ananutaran na paglalangkaw kan ebilin tubig mayo man na report na naggrasa yung mga nagtupas na mga bakilid alagad na tubig na salawig kan uras at alda na ibiga bulos kan uran yon haros makapano gikan sa mga tributary sa Bicol River. Yan ang police report ako sir gusto ko optika. Salamat Ernie sa semong report na yan. Medyo chapi-chapi ang sayang signal alagad base sa sayang report. Salbado man ang mga residentes sa Banuangkan na Libanan daw naglangkaw ang level kan tubig sa dakulaon na salog na minaagi sa Banuangkan na Libanan, Camarines Sur. Eksakto ng 5 minutos. Makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Ano ba pang mga detalyes at yan lang mga tugang sa samuyang pagbabalik. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Kang Rachel, Kadalabaw, Libmana. Sakit yung stick mo. Wala ko parang na, digay ako ng maasim para pag may kalamansi yung dinibigay ko eh. Sabi mo, 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rise Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko, yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angeles Street, Naga City. Mga tugang, dainan niya to poproblemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod nin hulita igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market, mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagud iba pang mga pangangaipo kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamo kan saudan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Calawag San Felipe
Felipe Market. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market yaon sa proposed Calawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Calawag San Felipe Market. Ngunya na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa The MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CBS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. Sa pagtunog ng kampana, magsisimbang gabi, buong pamilya magkasama, magkasalo sa Noche Buena. Galing sa CBS Supermart, inihanda ni nanay, Paskong anong saya sa CBS, murang-mura. Fruit cocktail na masarap, spaghetti nalalasa, hamon at queso di bola, kumpleto na silang lahat. Fried chicken at macaroni, maraming natutulungan. Cabral Bicolandia Supermart, baba ng presyo, tulong sa lahat. Cabral Bicolandia Supermart, bumabati ng maligayang Pasko. Cabral Bicolandia Supermart, J. Hernandez Avenue, Naga City. Sa tahaw kan labi-labing kasakitan, sarabay tananggad ining lalampasan sa pag-arang sa Diyos na kagurangnan, sa gobyernong tultol ang padalagan, asin sa satuyang pagtatarabangan. Ngapit, mantang ginigirumdumta ang pagkamundag ni Jesucristo sa kinaban, magdanay man lugod ang pagkamot, paglaom, asin katuninungan sa satuyang mga puso. Maugmang kapaskuhan sa gabos, maging magayagaya, mauswag, asin matuninong manlugod an sa tong bagong taon. Inipoan sa inyong lingkod, Gabi Bordado, representante kang Tercer Distrito kan Camarines Sur. Diyos mabalos po. Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All-Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, black lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All-Around Fresh. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Pareta sa OKFM. Mga tugang 12 minutos na makalampas ang alas 6 nin pagkaga. Punong tutulos ang report na maghali sa luwas. Bangon Banwan Report. Yan sa linya si Hilde Cruz. Hilda, please come in. Formal minting binisita kasud ni Alcalde Nelson Ligacion kan siyudad ning Naga ang mga barangay na tulos na binaba oras na nakakaigwa ning makusog na pag-uran digdi sa laog kan siyudad ning Naga. Matatandaan na kan naghihinanapos ang bulan na Disyembre bago sa baton ang bagong taon dahil nagpundo ang pagbulos kan uran na naging kausa kan paglangkaw ng tubig sa mga binabahang barangay digdi sa siyudad. Nano taran tulos na mas kingani iyaon sa pagbabakasyon ng alkalde
dalanta ini ang kaibanan an sa iyang pamilya dahil nagpapabaya asin tulos man na binisita ang mga apektadong lugar para personal niyang mahiling ang kamugtakan kan mga residentes. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OK FM, ini man si Hildy La Cruz, gusto ko okay ka. Bangon Banwan Report! Balik kita mga tugang sa iba pang detalye sa lado lokal. May koneksyon ini sa lado nasyonal. Ang Bicolanong congressman na si Congressman Joey Salceda. Iyon naman ang nakaisip ngunyan tangali sa ng tawanan ni Buwis. Ang mga mahilig sa ano manaklase ni sugal na gamit ang pinag-upload na online. Target ni Salceda bilang siya ang chairman kan House Ways and Means Committee laban sa Kongreso. Sabi niya na tangani sa nang makabawi sa anuman na pagkakalugi o kaya man sa kakulangan ni napundokan ng gobyerno nasyonal. Kinakaipuan mag-isip din na pagitangani sa nang magkaigwanin na koleksyon sa pagimangkan na buwis. Target ni Salceda si mga magagatulo sa bulang na dapat tawananin magkakanigong buwis. Ini, sabi na ang House Bill 8065 na halos sa Mayo lamang ning nagkontra sa sinambit ng kahagadan ni Salceda. Iyan huli naman kan magayunon niyang paliwanag sa mga kapwa niya congressman na makakakolekta ini ning 1.25 billion pesos sa laog ning sa taon o kaya ngunya na 2021 sa sayang kwintada kung 90 beses na sa kada lokal na gobyerno an magakolekta nin buwis sa mga nagpapasugal na yaon sa sendang jurisdiction. Makakakolekta nin 13.7 million sa lambang bulangan. Dinagdag pa ni Salceda na ultimong ang pinag-upload na electronic isabong o kaya man ang bulang na gamit ang online. Iyan kabali sa sendang tatal gito na hagada ni nabuwis. Sinabi ni Salceda na sa sendang magayunon na kwentada ang 13.7 million na magiging koleksyon ini pinagabase sa dati na koleksyon kan mga local government unit kinakagin 2019 na lalo na si mga may dalakulang bulangan na munisipyo ang nakakakolekta ning halos igwa pangali ining abuton na 15 million pesos. Kung gabos ini hihigpitan o kaya man babantayan talaga mismo kan mga local government unit, makakakuanin mas nakulang kwarta. Kinakaipuan sa nang bantayan digdi ang alkalde na minsan may mga pagkakataon na iyo ang kaulay kan mga operator kang bulangan. Aksyon Parega sa OKFM. Sa detalyes pa kita mga tugang sa lado lokal. Nagkapaluwas na nin listahan o kaya man data ang Department of Health. Mapadapit man sa naging record sa pagsabatkan na bagong taon. Ini record mapadapit man sa mga naputukan. Sigon sa DOH, nagbaba ng 85%. Ang mga kaso na ipinagkadalagan sa ospital na sinda nagkaputukan. Ang mga pinag-report mismo sa Department of Health, sabi na nag-abot na sa eksaktong 50 mga fireworks-related injuries. Magapon niyan kan napit sa 21 kan bulan ng Desyembre kan nakaging taon 2020. Asin sa pagkasabat kan na bagong taon. Mayo maning na-record na nagadan ang 50 mga injuries, 49 digdi ang fireworks related dasin man sa rusanang stray bullet o tinamanin na bala alagad sinda o kaya man ini daiman binawianin na buhay. Kung kaya mismong ang Department of Health nagkasabi na 85% ang binaba kani kumpara sa nakaagin na taon na iguanin na 340 mga kaso. May pinakahalangkaw na record base sa sendang data
ang National Capital Region iguaman nin na i-record na 22 habang ang Region 4A igwaning 5 sanang kaso, ang Region 1 igwa sananin nakadikit na mga kaso. Iga sa biligdi na sa kabilugan sa bilog na Pilipinas talagang bumilaba ang record kan mga na-aksidente huli sana kan paggamit ning paputok. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Nagbabalik sa linya si Carlo Baldosa. Carlo, please come in. Stricto ko pinapotog niyan sa bilog na nasyon ang pagsuluting face mask, pulis kan humakang COVID-19. Alagad sa barangay Maangas presentasyon ng Camarines Sur. Nagkaparang individual ang nastar ang grupo ni Police Captain Lawyer Banez Jr. dahil gamit kayo kung kaya sindaan na report ng rabi sa mayat linig o nag-community service sa lagong 2 oras. Nakaangkla ini sa Municipal Ordinance No. 1, Series of 2020, nagkasabing ang mga nagbalgar sa primerong pagkakataon, obligadong mag-community service. Pinabantayan ng grupo ni Police Captain Banez ang mga kabarakop kunhain sa loob ng 2 oras, ang mga drainage, Campo Santos, at Ingilio Lampo, ang pinagpalinigan sa mga violators. Naglaw ng opisyal na mayon ng mabalgar sa sabi ng kasuguan, ulit para naman sa kapakanan, kanigagabsan. Dahil barelo sa lokal, para sa 97.5 FM, ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Salamat na Carlo sa semong report na yan. Sa iba pang detalye sa mga tugang sa lado lokal, nagkasunod naman ang nabanuan kan na presentasyon base naman sa kasuguan na mismo ni Alkalde Manghay Dilinya na dapat magkikwanaman na checkpoint sa pagultanan kan nakaramuan. Asin man sa banuang kan na García Torena, ini may koneksyon sa padakos na pagkalakop kan Asian Swine Fever o kaya man ASF. Sinabikan na alkalde na mas marinang nag-iingat lalo pa nakadaklan sa mga hanap buhay kan sendang mga kababayan. Yun na mag-ataman sa naning orig sa likod kan sendang residensya. Minsan nga na may mga pagkakataon na sagkod sana sa duwa o kaya man tuloan pinagataman. Takon iyan sa naman ang kayang bahugon sa kadikit na income iyan sendang pinagtsatsagaan. Delikado kung maglaugpaan ASF sa saindang banuan. Tama sa lalong makakapagabat ini sa mga taga-banuan kan na presentasyon. Matatandaan ang nabanuan kan na García Torena sa sugo mismo ni Alkalde Buesa na mag-istrikto naman sa pagkabantay sa boundary kan na kalamuan. Palawag sa banuan kan García Torena lalo na sa may parte kan Maligaya. Kabali sa pinag-instrukton ko niyang katabang ang Philippine National Police. Yun na ang nagabos na mga hayop na pinagpapabakal. Asin man pinag-dideliver yan sa indanang pinagbabantayan. Apel kayan kabali pa sa instruktong ipapasunod. Yun na ang haloy ng nakatuunan, halawig na panahon na ang pagbuno sa likod sa nakan sendang residensya ay tinutugot ay gwanin mga LGU na mayo nin slaughterhouse. Alagad na iyan, kinakay po ng bantayan, tangali sanang day na maggalako pa ang ASF na sakod sa kunyan, day pa napupundo, digdi sa probinsya kang Camarines Sur. Aksyon Bareta sa OKFM. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ang karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Frogman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Care Essential Oil Roll-On. Ito ang may ginger at mint oils para sa banayad at preskong pakiramdam. Latest model na home appliances, the best ang quality, discounted pa ang prices. Houseware at kitchenware na hanap ng misis,
sa Bodega Glassware, lahat narito na. Dito sa Bodega, Pasko anong saya. Dahil bawal ang mahal dito sa Bodega. Bodega Glassware, The Houseware City, Prieto and Abella Street, Naga City, Peñafrancia Avenue, Naga City. Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, sa Angela kumpleto ka. Sa 6 na pirasong bibilhin, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng San Lucena, ang discount mo ay lalagipan. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, Angela Trading puntahan, tipid ka na, may diskwento pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Angela. Gamit ni kuya sa eskwela, nandyan na sa Angela. Halika na sa Angela, may diskwento pa sa Angela. Lifebuoy. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kaming nagkaroon. Aming sinindihan. Kaming naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpapatok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of Health. Totoo mananggad na pano ninangat ang taon na ini. Sa tuyang inatubang ang African Swine Fever, tulong makukusog na bagyo na haros nagpalakma sa to, asin ang padagos niyatong pakikipagtusayan sa pandemyang COVID-19. Alagad, maski nga ni siring, pinahiling ta ang tibay asin ugali kan nagkakasararong na genyo. Kitagabos sa rabay na nagburuhat, nagtarabangan, nakikabtang, asin padagos na nagmamakulong sa lambang saro. Ngunya nakapaskuhan, daitaman magibo ang satong mga kinatuddan na mga pagtiripon, ang mga parte asin reunion kan mga pamilya, amigo asin amiga, ninholi sa pandemya. Daiman lugod kani mapugulan ang satong kaugmahan, na kita makapagpasalamat sa totoong rason kan selebrasyon, ang pagkamundag ni Jesus, ang paratubos niyato gabos. Ini po si Mayor Son Ligasyon, kaiba ang sakong pamilya, asin mga pag-iribang, sa gobyerno lokal Canaga, nagpapaabot sa gabos, min maugmang Pasko, asin nagsasarig na padagos kitang maging tingraw, nin paglaom, asin kusog, sa lambang saro, sa pagsabat niyato sa bagong taon. Maugmang Pasko, asin magayagayang bagong taon. Nagana! Okay FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa Okay FM. Magatugang igwa na lang kitang 3 minutos bago magabot ang alas 6:30 at yan alas 6:30 sa kuna alas 6:45. Ang tabayanan ang Chismis is my business ni Senior Dave Doliano. Sa lado international nakita ko niyan, pinag-aprobahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon
kan the Department of Health pati naman kan the Department of Foreign Affairs na dagos ng iban ang mga nagbabiyahe hali sa Estados Unidos. Inen na konfirmasyon mismo ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Biga sabi na ang ban pinag-propose ini matapos na US pinag-report na iguana naman nin panibagong kaso nin COVID-19 na nadiskubre duman sa United Kingdom. Si Roque nainot nang nagpahayag na ang mga pasahero hali duman sa Estados Unidos anday tutugutan na makalaog sa nasyon maggapoon Enero 3 sa aga sagkod Enero 15 ang mga Pilipino sana na okay man ang mga Pilipino pwedeng magkalaog alagad sinda pwedeng mag-agi naman sa 14 aldaw na quarantine asin man na dapat igwaning negative result kan swab test. Matatandaan si Presidente Rodrigo Duterte inot nang nagsugo ng mga eroplano hali duman sa United Kingdom, Australia, Canada, Denmark, France, Germany, Hong Kong, Ireland, Israel, Italy, Japan, Lebanon, Netherlands, asinman na Singapore, kabalipaan Switzerland, Sweden, South Korea, South Africa, asinman Spain. Anaynot ng pinagpalawaskan Malacanang na dapat istriktuhan na dahil na makabiyahe pa digdi sa Pilipinas. Aksyon Bareta sa OKFM. Yan ras tanto sa lado na kita kan showbiz. Umaungon yan kan Palasyo Malacanang si Willie Remillame. Yan pagkatapos na bakusan ng pagkatabang sa mga tagahangan niya sa sayang show asin ang pagkatabang sa mga local government unit na ipinabakal niya ang sa iyang mga mamahalon na sasakyan. Matatandaan enot nang nagkatabang si Willie Remillame sa probinsya kan Catanduanes digdi sa Bicol. Nagtabang siya nin 5 to 7 million pesos. Asin na sunod kani liwat siya nagkatabang duman sa mga lugar na tinamaan sa may partikan Nueva Ecija. Asin iba pa mga lugar na tinamaan kan bagyo. Ipinabakal niya ang sa iyang mamahalon na mga sasakyan tangani sa nang i-donate. Sa 50% sa nang presyo kan original na presyo kan sa iyang sasakyan. Binakalinikan na dahil na pinagpangaranan pang mayamano na negosyante. Alagad na ngunyan liwat na hinangaan si Willie Remillame matapos na madiscover na kadaklan palan sa mga artista ang mayo ng ibang dinudulukan iyo si Kuya Will. Kabali sa mga artistang lantad na nagsabi na sinda pinagsuportahan ni Willie, iyo sinda Randy Santiago, Gary Estrada, Philip Salvador. Magin ang mga sa iyang naging staff asin host kan mga panahon sagudan mga dancer. Igwa pala nin mga artistang gusto ng isang Rocky Willie ang mga kotse o mga isyubing sa endang nabarakal. Embes ang ginigibo ni Willie na samantalahon ang kuta na kaluyahan kan sa iyang mga pagriba. Kabaliktadan ka nangyari imbes sa iyang tinarabangan. Ani ba pigatawanan nin kapital, tangan isa nang magbugtak ning negosyo, asin dahi nang gayo mag-asa sa saindang nakatuodan na hanap buhay. Nayo sa naman ang pag-arte sa paggibo nin mga pelikula. Aksyon Bareta sa OKFM. Yan mga tugang ang mga nagbabagang informasyon. Ngunyan daw na Sabado, Pitsados na kita kan bulan nin Enero taon 2021. Salado Technical, Jonathan Lopez. Inipon sa indong lingkod, si Ron Enon. Salamat kan sa indong pagantabay. Sa indong naantabayanan ang mga bareta sa Lado Nasyonal, Internasyonal, Karawat, Showbiz, Salud, asin negosyo, digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOK FM 97.5. Liwat madadangog Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Aksyon Bareta sa OKFM.
Okay ka. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ning